Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no tuaj mus tua nas na, tuaj puag tim cov roob dub tim no, tuaj mus tua nas noj txiv thiab mus zov wb nas na. Mus puag tim cov roob dub tim no, nrog kuv mus ua ke mus saib puas muaj nas na, kwv tij Hmoob na, mus na, peb mus. Ntawm no kuv tuaj txog txob tsiv na, ob txob tsiv peb txob tsiv no, tsis muaj ib lab qaub na. Kuv twb mus xyuas los noj me ntsis thiab. Mus peb zov ib tsam puas muaj na, puas muaj tuaj na, kwv tij Hmoob na. Tua ib tug poob no na, tua ib tug poob khuam saum ib nta saum thiab. Tseem tau mus co thiab lauj. Mus co na, peb mus co mus saib. Khuam saum toj sab saum qhov ntawm no ntawm saum na. Co na, tab tom co na, ziag no na. Txoj hmab saum no, khuam saum. Co na, co peb saib pliag poob los saib puas loj. Poob los na, pais peb pais saib saib puas loj na. Tus me me aiv xwb es, tus me me aiv xwb, tus me nyuam nas xwb. 3 moos na, 3 moos 30 twb tuaj lawm tus no na. 3 moos 30 nas hooj twm lawm cov no na. Hu tias nas hooj twm no. Tua ib tug poob thiab lauj, tua ib tug poob sab pem no lawm. Tua ib tug poob sab pem qaum ntoo pem no lawm, mus xauj saib puas pom lawm. Mus xauj saib puas pom na mog. Poob ntawm no. Tus no loj tus no na. Mus laus nas laus ntawd tus no na. Tsam no twb 4 moos ntau lawm. Loj rawv thiab lawm tus no na. Nas hooj ne, cov no tsis paub nej teb chaws hu cas tab peb teb chaws tias peb muab hu nas hooj no, nas hooj twm no ne. Zov ntxiv mus saib puas muaj, ntshe tsis muaj lauj. Noj tsis them thiab tsob txiv no na. Noj ob tug, ntxim noj ob tug peb tug tej. Mus na, peb zov ke mus na, ntawm no na. Hmo no tua tau plaub tug, plaub tug hooj twm. Tsob txiv ntawd yuav tag thiab tsis tshua noj them thiab, lawv twb tuaj zov ntej lawm tsis tshua noj no xwb.